teman-teman, hari ini aku mau jelasin pengumuman giveaway. Welcome to Ayuya Adventure. Hari ini aku mau umumin pemenang giveaway. Terima kasih yang udah ikutan ya teman-teman. Aku baru bangun tidur nih teman-teman, jadi suaranya lemas. Buat yang tidak menang, jangan lupa ya, akan ada giveaway selanjutnya tanggal 5 Februari 2018. Yuk, sekarang undi aja yuk langsung. Pertama kita umumin apa dulu nih Kak? Yang mana dulu? Pemenang yang mana dulu? Squishy. Squishy dulu ya. Kita minggirin dulu ya. Ini geser dulu ya. Squishy. Fadilah kalau pergi. Semua aduk-aduk ya ntar ini ya. Ayo aduk siapa yang menang gitu ya. Yang diundi yang hanya memenuhi syarat teman-teman. Yuk sekarang kita undi aja langsung yuk. Yuk kita undi aja yuk langsung. Ayo, Ya itu kocok dulu, kocok. Kocok yang mana kira-kira? Wah, sini kasih aku. Menangnya adalah siapa nih? Ayu Laila Nur Aziza. Hai Aryu, aku suka squishy jam. Oke. Pemenang squishy jam adalah Ayu Laila Nur Aziza Laila. Selamat ya Kak. Selamat ya Kak. Oke, sekarang kita squishy tiger ya teman-teman. Oke, pakai lagi Kak. Ini. Iya. Pakai dulu. Tuh. Kosong. Ada. Ai. Untuk yang ini menangnya adalah Kecilan. Oke, pemenangnya adalah Yuni Elisa. Aku mau squishy, jadi kita masukkan ke squishy tiger aja ya. Sip. Lanjut squishy yang all. Ayo. Ayo siapa pemenangnya? Iya, siapa ya pemenangnya ya teman-teman? Siapa? Ayo. Siapa yang menang squishy all? Kasih. Pemenangnya Salsa Ica. Malas. Susah nggak? Lebih fokus. Bukannya aku. Apa sih Kak? Aku mau. Pemenangnya adalah Salsa Ica. Hai Aryu, mau squishy burung hantu. Oke. Selamat ya Kak Salsa. Selamat ya Kak Salsa. Oke, lanjut ke mainan laki-laki ya Aryu. Oke, sekarang kita umumin apa dulu? Hot Wheels. Nah, Hot Wheels masih dikit. Aduk-aduk dulu. Ayo Kak, pakai dulu. Mundur dulu. Yang lama aduk-aduknya, pilih semuanya. Gelas ya. Oke. Hah? Siapa ini coba?
Oh. Untuk Hot Wheels pemenangnya adalah tunggu. Sip. Endercraft 2105. Mau Hot Wheels, semoga menang. Amin ya. Kamu menang ya. Selamat ya Kak Ender. Selamat ya Kak Ender. Oke, Hot Wheels sudah ada pemenangnya. Oke, sekarang mini mesin. Sekarang mini mesin. Ini mini mesin apa Iya. ini? Iya, eskavator. Aku nggak suka mini mesin. Aku sukanya hotel yang ini. Itu ayo umumin dulu siapa yang menang. Ayah, Nah, ayo buruan. ayah. Ayo buruan. Yang benar pakainya. Weh, weh, weh. Oke, sekarang aduk-aduk. Ini. Ya, aduk terus, aduk dalamnya semua, aduk-aduk semua. Siapa yang menang kira-kira Iriu? Pilih satu. Wis. Wow, kecil, kecil. Ya. Siapa itu? Pilihnya nggak gede. Siapa ini? Sedang. Yang menang mini mesin adalah Baca. wah, Kak Almer menang lagi. Kak Almer menang lagi. Selamat ya. Wah, ini spesialis giveaway nih. Kak Almer nih menang lagi, Kak. Iya. Ya udah, selamat ya Kak Almer. Kak, selamat ya Kak Almer. Kapumbo. Terakhir, Ner. Nah. Tumpah. Acak-acak terus, acak-acak terus. Waduh, gede banget. Gede banget. Siapa? Perempuan. Perempuan. Kok kamu tahu sih? Oke. Aduh, lama nih. Oke. Pemenangnya adalah untuk Ner Putri Nabila. Iya, dia mau Ner. Selamat ya Kak Putri, udah dapet Ner. Oke, nanti. Oke, sudah semuanya. Selamat ya buat yang menang. Buat yang tidak menang, jangan kecewa. Akan ada giveaway selanjutnya tanggal 5 Februari 2018. Teman video sampai sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini. Dadah. Pemenang akan dihubungi dengan papa aku. See you. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel ini. Dadah. Domino. Mana Domino?